So once again, can we have a big round of applause for him, people? Thank you. I'll see the video chat FC na kung mali ito. Alangin si second runner sa palong ito palong po. Hindi mo malawang hindi kinuwing lawang hindi malawang sa malawang ang red bull, hindi pa niya mo. Hindi ko mati buhay longke, tungkol sa litiyong eh. Dolang doon kasi pati, ang kamahanuan na. Hidulang ang pinting ng lelusay. Di ko tuman din mata damlo nang nang kumana pende kuman nang kumana pende kuman make grand nang nang kun melo make the block get chop chalo side with there no big no low clap with your chick to do no nang back check no been up to lang get out the low non hello up boy to put my joy lonely nang up boy koi ji nang up boy ji phone ji pi to ji non a vi jong si ta ka nang long Chị khám cho bé buồn chi thế nổ phong học kia làm kỳ học kỳ chọc chỉ là làm kỳ chọc kỳ đi cả vì khám khi về chúng ta năng phong cuộc bi dòng cho bé bom bom về bên nông trên bèo được bom tăng ca cho nên là ra kỳ em kỳ thế các bé nong Karbi Rap Star season 41 you just got arduan ilude lam la Karbi yang long a sort of what yo ay ada solo exam ring ay season 41 along with nik che tebi no ate ne heloi du chi ne bang ke ring si ke bang non jutelang ardutelan elam kapun ga heman chiko ti putang la Karbi kung ko season 4 ng 1 below ne bang ke ring si ne ke bang lower jutelan ne lutelang do one Karbi long we tu si mo nang ji ning si si do nang ji jun net pini arni di po si nang pene ga ke ga ja Di Karbi KYF Golden kang naghello TV Di Karbi KYF Di po Di Karbi at ang
je kam nang nelu ni mi si dolona ya halo Lalipan labang sohong jai lawan kawan Jepang sesuning rilo lapen adun tu Dake hai Petros lang ni alang li sisteme dake wan Jepang sesuning rilo Negeri ang negeri ng tem ni lambi kung sila chido tila chichi ni nelo chichi chong nang jigeng katuri chi song nang di gun tu suri uson chichi song di mata persing dek tenan di arta jum hek nang di kota nang hukum maling si kro nang di nang hukum ba ping te nang han nang mun nang judet bong ma ne phano ko akota kun kota ni mo nang par kun nang kisap ni more book kisu ki jak on any long bi ti jing lo ko ka chi tak ar kun ba kun ni te ni ki niu tu ru wa nang kar blong ki kan ni nang roya kun ki ma tu bang he manu nang ni jack ni pa nang ki vùng ni đi nang ki vùng nang ki sok nang ki tuk ni je thong kan long nang ki tung ki su ki jak on any ne me green ni jing lo ko ni ar ta ka we ni chi jak on ni lo la bu wa ki su ma mung la bu wa ki su ma mung leo we come away nang mi thana pi bye bye magic glow la se pan kan hon alam nang ta glow ni low when low nang kan hon alam pen alam agam pen agam lamun kita ka hello na hello ni kam di ku chung bi boy ben chen nang nang bin bin na je kan lo to ki ki boy tha we bin na au we get take au we get ni dam tang le rakiam si chu rin cho rakiam si chu rin cho hem ri de here for the jordan ri de kan cho bolam bolam bom bi ni pun ang sa bom ni hen ri dang Nung bom một DVD đang chốt được bom ra con là đang có bom bom. Hey, still on ang hanpo, still on ang guide po, ang guide, bulang oversight, kado ang guide, chupa chari kai, kaching baya kai, kaya chiri sai, bomba koteria kai, churi sticky meat high on. Hey, wanji merong man, kilong ria pan, mani kai, bulang oversight. Jam pussy ching on deck la la hai chip wrong de ili so Karbi hijam ili so Karbi hijam lang li ne li la bana lang li kortel o ili la hai chip bunan ne chitin che kor dak it belong ri Karbi Rap Star along man chipate do rom nang lang do rom juta chipate do rom nek de bang lo tara lang so along lang yo Hey, ni di pa malong bong, ni ki doing long bong, ni rin di malong bong, sa malong ta ray bu, ni pa ni ang bong, ni di pa ti phang long ke, tong pa jali chiu nge, ko lang du ka chipate, tang ka pa ha do anta, chi do lang na ping ting nang le lo sai, hiang na le lo sai, la pa siya ni pa so, nang ni du ma